Pues las 3 menos 8 minutos de la tarde, el día 20 o 21, que estamos, 21, ¿no? 21 de junio, bajando por la 38 con la quinta en este momento. Y bueno, pues el día no ha parado de llover prácticamente y lluvias muy fuertes hasta hace nada, hasta hace un ratito. Por eso decidimos aprovechar ahora, venir, grabar un poquito con el dron, darme mi bañito y ya veremos qué grabamos más tarde, porque el día es de esos que dice quédate en casa, come a gusto, mírate el fútbol, porque nos están dejando tontitos con el fútbol. La Eurocopa por las mañanas y la Copa América por las tardes, noches. Bueno, pues saluditos, aquí vamos a ver si encontramos aparcamiento. Os pongo la intro y seguimos grabando. Bueno, pues aquí estoy entrando en la playa de la 38, la playa que nos da más tranquilidad y seguridad de ir a darte un baño en estas fechas de tantas lluvias y de falta de arena en otras playas, por ejemplo Mamita, que está fatal. Así que vamos a hacer unas fotos también el día de hoy. Parece que se despejó un poco, como que quiso salir el sol, pero acordaros, chaval, vuela el dron ya, porque hay unas nubes por ahí tremendas. El chavalote nos va a hacer un vuelo de dron y no se puede esperar, porque así como veis ahora, que parece que no va a llover todo el día, ahora cuando salga un poquito más al centro de la playa, porque se ve que se ha comido la arena hacia abajo. sí, ahora ha perdido arena por aquí, por el oleaje, pero fijaros cómo está por ahí. Si eso viene hacia acá, que yo creo que se está yendo, porque las nubes van para acá, no lo sé, tengo mis dudas. Acabo de llegar. Estoy diciendo al chaval que no lo huele porque ya me está viniendo la lluvia a mi espalda. Justo me están cayendo gotas de lluvia en este momento a mí en la espalda. Pero él quiere probar de volarlo, aunque sean 2 minutos, ya veremos. Fijaros el aire tremendo que está haciendo. Voy a hacer una foto antes de que se ponga peor. Pero está tremendo, fijaros el oleaje. Está lloviendo bastante. Vale, no lo levantes. Adriana, no creo que te quedes aquí porque ya está lloviendo y lloviendo cada vez más fuerte. No lo levantes, Ale, no lo levantes. A ver si la agarra. Aquí tenemos una. Ahí se lo lleva. Las gaviotas quieren que les den de comer lo que tengas por ahí. Es que no lo puede volar aunque quiera. Hemos venido a ver si podíamos volar un ratito. Está muy bien, ya lo habéis visto, casi con sol. A mí me está dando la lluvia en la cara. Son gotas muy finas, pero es que se puede transformar en gotas muy gordas en nada, en cuestión de segundos. Así que no se puede arriesgar a ello. Pero bueno, acerca al mar. Sí, pues no es, el oleaje es un poquito fuerte, sí, el agua está un poquito más fría de lo habitual en la zona, pero está buena. Y yo pues con ganas de darme el baño. Voy a hacer una foto desde aquí. Bueno, pues seguramente el vuelo de dron a lo mejor ni se hace, pero el vídeo del día de hoy creo que va a ser cortito. Ya os digo, no he salido de casa, tenía que grabar esta mañana. Había quedado con Orlando para grabar y lo hemos tenido que suspender en la quinta avenida, en un desarrollo que está muy bien ubicado, que desde el rock se ve el mar perfectamente y con las nubes que había no se veía. No hubiéramos podido darle pues el significado de lo que es comprar en ese departamento, en ese desarrollo. Tenemos que entrar la grabación y luego ya pues decidí quedarme en casa, trabajar desde casa un rato y hasta ahora. Ahora que vamos a buscar algo de comer, mira, ya se despejó un poquito, que bueno, y por ahí también. Y aquí pues sí. Vaya, la media hora. Aquí ese chaval se anima ahora ya podría volarlo.
Ya veremos si lo vuela o no. Ahora mismo ya paró. Bueno, pues hoy es viernes. Eso sí, he visto que ha llovido por otras partes de México muchísimo. Y me ha parecido leer que había algún muerto que otro por ahí. Así que hay bastantes personas. Pero esto es algo imprevisto. Aquí también ha habido inundaciones en ciertas partes de playa. Yo no voy a la zona donde están las inundaciones porque habitualmente vivo desde la playa antes de la Federal y en esa zona no hay inundaciones grandes. Suele haber charcos grandes como los que hemos grabado estos días. Fíjate que esa hora sí que era tremenda, igual como esta. No sé qué tal se verá en la cámara porque intento que no se moje, pero sí que está mojado. Bueno, ya le limpié un poquito. Y aquí disfrutando. Pues este ratito de playa, ya os lo digo en cada vídeo, es fabuloso para mí. Vamos a seguir con lluvias, ya lo sabéis, os lo digo cada día. Hasta el miércoles que viene por lo menos. El miércoles que viene no. Aún más. Este miércoles que viene no, hasta el siguiente. Todavía nos quedan como 10-12 días de lluvias, así previstas. Ahora, habrá momentos como ahora que se despejarán en ciertos días y podrás disfrutar, pero habrá momentos que estará así como esa parte de ahí que estará cayendo bastante fuerte. Bueno, de hecho me voy a ver si veo ni a Adriana ni a Alex. Ah, sí, ya lo veo, aunque creo que no lo está volando, no lo sé, no estoy seguro. Ahora ya lo podría volar. Sí que lo está volando, qué bueno. Yo voy a aprovechar para hacer unas fotos y secar un poquito la cámara. Bueno, chaval, al final pudiste volarlo, ¿no? Pero no se sabía. No, pero no se sabía. Número 1. Pues a ver si me entiendes, cuando estás así ya lo has visto, de golpe te viene un chaparrón. Sabes que las fibras positivas es lo mejor que hay. Bueno, pues así está la playa en este momento. Y yo voy a parar un poquito para hacer unas fotos desde aquí. Pues quería ir a Pelícanos hace un rato, pero me acordé que el otro día cuando llovió tanto tuve que cargar a Adriana y pasar el charco cargado a Adriana porque no había cómo entrar a la playa, estaba todo encharcado. Así que bueno, me voy a la 38, nos volvemos a casa, vemos la segunda parte del fútbol que está jugando ahora mismo Holanda y Francia. La primera parte ha terminado 0-0, a no ser que en los últimos segundos haya metido alguno de los dos equipos. Vamos a comprar un pollito de esos tan ricos que nos dan ahí donde compramos lo del agua. Y luego ya veremos por la tarde si vamos a otro sitio a grabar un poquito. De momento aquí estoy secándome al aire después de haberme bañado, que el agua está deliciosa, para mi gusto está excelente. Es muy terapéutica en el sentido del cuerpo, de relajarte, de sentirte bien. Y bueno, y a pesar de que hace aire, como la arena está mojada, no se levanta y no te hace daño en el cuerpo. Porque los días de secano, que hace este aire, la arena se levanta y te hace daño. Pero hoy no.
Lo dicho, me voy con el chavalote a ver si aterriza el dron. Ah, mira, Angelina, ¿qué haces por acá? Estoy grabando. ¿Acabáis de llegar? Sí, Qué bueno. esperando que grabaras y para buscar a Ana. Ahí está. Pues acaba de llegar Angelina con sus hijos y su esposo, que no los veo, pero tienen que estar por aquí. Qué casualidad. Bueno, voy a parar un poquito. Bueno, Angelina, hasta otro ratito, que lo pase muy bien. El chaval que se nos va a aterrizar el dron. Y nosotros a comprar el pollo. Ahí van los dos, son buenas amigas. Bueno, pues al final sí tenemos un vuelecito de dron allí en Mamitas. Sigue en duro allí el oleaje contra pues el Big Club. Y yo sé que hay muchos que seguís el canal como yo, que lo llamo mi segunda oficina allí, o mi oficina. Pues da mucha pena, después de muchos años de estar allí constantemente. Bueno, el chaval está ahí con el dron bajándolo, no viene ningún coche, eso es lo importante. Y ahí lo tenemos. Bueno, no has podido irte muy lejos, ¿que no, chaval? Sí, me fui hasta la Constituyentes. Ah, ¿y qué tal la playa? Bueno, Mamitas como siempre, no mal, ahora como últimamente. Mamitas está igual, no hay cambio, la verdad. Y playa de la 38 está bien, playa de Pelicanos creo que sigue estando igual, la Constituyentes está bien y pues poca cosa más. Bueno. Fíjate que creo que es un poco copia y pega de lo de ayer, está casi igual, no hay mucho cambio. Quizás si ayer se veía aquí un poquitito mejor el color del agua, ¿no? Pues más o menos igual, no, ayer yo lo veía peor, más chocolate. Pero bueno, nos vamos, ahí os dejo el vuelo de dron. Hola, buen día a toda la comunidad de Paco en Riviera Maya. Alex nos va a regalar unas hermosas tomas aéreas con su drone. Venga, chavalón.
El motivo de este pequeño video es agradecer a todos los suscriptores por ver el contenido de Paco en Riviera Maya y darle me gusta a los videos. Y también para comentarles que si ves una propiedad que te interese y quieras invertir en ella publicada en este canal, te dirijas directamente con Paco al número telefónico que aparece en pantalla. O bien enviarle un WhatsApp. Porque se ha presentado un problema muchas veces. Que un posible cliente se comunican directamente a la empresa inmobiliaria, pensando que les pueden dar un mejor precio, pero no es así. Manejamos los mismos precios. Por eso no dudes en comunicarte con Paco, quien te dará muchas opciones. Ya sea una casa, un departamento o un estudio, en preventa o entrega inmediata. Y te llevará de la mano con todas tus dudas e inquietudes. Bueno, pues por aquí vamos, esta es la 40, con la playa aquí al ladito, la entrada de la playa. Y nos vamos a, pues, pasando por la 10, pasando la CTM hasta la 54, a comprar ese pollo que lo más seguro que a lo mejor se le ha acabado a este hombre, porque lo vende muy bien y no hace cantidades grandes. Ya veremos. Creo que me equivoqué al decir dónde estaba ubicado. Es la 62 con la 64. Esta es la 62 y la siguiente es la 64, al lado de esta escuela. Aquí le vamos a preguntar a ver si tiene todavía algo de comer. Bueno, pues el agua alcalina que la compramos aquí y los pollos bien buenos que nos dan esta familia de aquí. Buenos días, buenas tardes. ¿Qué tal, buena? Aquí grabando a los mejores pollos de playa. Y que también tienen plato del día, que no sé qué plato tenéis hoy. El lomo de cerdo. Ah, lomo de cerdo, ok. Pues ya lo veis, aquí estamos. El chavalote va a agarrar el agua, ahí le va a poner. Ahí lo está cortando, son abiertos, lo hacen a la brasa. Ya pusieron uno, vamos a comprar 2 pollos, mejor que sobre que no que falte. Y ya. Pues ya lo veis, se puso a llover ahora mismo. En este preciso momento se puso a llover. Si es que os digo, estas nubes enseguida, bueno, ahora mismo llueven enseguidísima, cuando menos te lo esperas. Por eso estaba hablando así con Alex, de que volar el dron era un riesgo el día de hoy. Estamos aquí en el ayuntamiento porque queremos conocer a Matías de Chile, pero se ha puesto a llover intensamente. Os voy a saludar con la cámara, pero nos vamos al coche un momentito porque le ha dado por llover ahora. Hola, Matías. Hola, un gusto, Paco. De vacaciones, pero vaya días de vacaciones. Vamos para el carro. Vamos. Ahora te saludo. Hola. Saludos. Fíjate que lluvia nos acaba de caer, eso que acabamos de quedar aquí. Vamos al carro. Sí, mira, acaba de parar ahora. Llevamos aquí un rato hablando aquí en el carro. Es una experiencia nueva, ¿eh? Esto de estar aquí con alguien en el carro, pero vamos a salir fuera. Porque acaba de parar. Qué bueno. Mira, me está diciendo el nombre de su papá, que le tengo que mandar saludos, José Miguel, el chavalote que se nos ha ido para allá, a la basura un poquito. Me está diciendo que sigue los vídeos, ¿no? Sí, somos seguidores. Qué bueno. Oye, pues nada, aquí estoy con tu hijo, ya lo ves, y con su novia, que se nos baña mañana, qué pena. Y ahora mismo, fíjate, nos ha caído una buena tormenta y en 5 minutos nos sale el sol, para que veas. Aquí, eso es lo que he hecho para que la foto salga bien. Nos vamos a hacer una foto que sí, es bueno. ¿Sí te queda o no? Sí, gracias. Porque justamente ese es mi tamaño. Ah, mira, una gorrita de Paco Riviera Maya, felicidades. Gracias. El chavalote te la ha regalado, ¿no? Sí. Qué bueno. Entonces, ¿aquí estaría bueno? ¿Aquí? O- Sí, aquí mismo. Digo, el sal está en... ¿Se las hago? Sí. Nos vemos. Un gusto, Adriana. Hasta luego. Adiós, chao. Bien, chao. Bueno, nos vamos al gimnasio, que es hora del gimnasio, porque aquí, fíjate, se ha despejado en nada nos ha caído un diluvio. Cuestión de 5 minutos nos tuvimos que meter en el carro porque era, pues, no se podía estar fuera. Bueno, pues vamos a ver si nos vamos para el gimnasio, pasé un poco por la quinta y seguimos. Hola a todos, mi querida comunidad de Paco en Riviera Maya. Quiero conocer el lugar donde vives, tu ciudad, tu vecindario. Quiero saber más sobre ti y descubrir la diversidad que nos une como comunidad.
¿Cómo puedes participar? En nuestra sección de Paqui Reporteros es muy sencillo. Solo necesitas grabar un video breve mostrándonos tu entorno, ese lugar que te hace sentir orgulloso y feliz. Puede ser tu calle, tu parque favorito, tu café local o cualquier sitio que desees compartir. Para mostrarlo en nuestro canal. De antemano quiero agradecer a todos los que se animen a compartir su mundo con nosotros. Estoy emocionado por conocer cada rincón, cada historia y cada persona que forma parte de nuestra increíble comunidad de Paco en Riviera Maya. Buenas tardes, bellísimo Paco en Riviera Maya. Te mandamos saludos, Jorge y Erika, de la ciudad de Toluca, pero el día de hoy no estamos en la ciudad de Toluca. Venimos aquí a Plaza Satélite a recorrer esta una de las plazas más grandes que tiene la zona metropolitana de la Ciudad de México. Y andamos en uno de estos preciosos jardines que tiene esta plaza, que se encuentra al norte de la Ciudad de México. Como verán, el clima ha estado nublado, lluvioso, pero bueno, parte de lo que ha dejado el ciclón con nuestro bellísimo México. Un fuerte abrazo, Paco. ¿Sabías que invertir en una propiedad en la Riviera Maya puede generar más ingresos que cualquier otro negocio o intereses en un banco? Esto se debe a la alta demanda internacional que tiene este destino turístico, lo que te permite rentarla a corto o largo plazo de manera muy lucrativa. Si estás considerando esta opción, estás en el lugar correcto. Paco está aquí para guiarte y ayudarte a elegir la propiedad que mejor se adapte a tus intereses. Todo lo que necesitas hacer es escanear el código QR que aparece en pantalla, y Paco te asesorará con la mejor opción. Y también otra cosa que se me olvidaba, como son paisanos tuyos, Raúl Aguilera, que son de Chile, pues saluditos también para ti y para tu esposa. Bueno, pues ya nos despedimos de aquí de la plaza del ayuntamiento. Hemos parado aquí al lado de la plaza Las Perlas, vamos a tomar el café aquí porque son las 5:15. Aún tenemos un buen rato para... A ver por dónde entro aquí. Está el charco, tendré que ir hasta allá. Pues nos vamos a tomar el café ahí. Tenemos 40 minutos para ir al gimnasio, así que pensaba que no me iba a dar tiempo. Yo a veces cambio el dinero en esta de aquí o en la de enfrente, que es del mismo dueño. Cuando lo cambio, lo suele tener bien. Vamos a mirar cómo lo tiene el cambio de dinero. 19,80. Me cobrarían 20,35 el euro, y si tuviera euros para cambiar el peso, 19,80. Bueno, y el dólar está en 17, y en 17,85 te costaría si quieres dólares. Pues vamos para adentro. Pues así es. Y esto me recuerda mucho a Romantic, chaval. Muy parecido a los asientos de Romantic. Me recuerda a donde íbamos allí en Barcelona a disfrutar con nuestro amigo José, que le mando saludos. Saludos, José, a ver si nos vemos pronto. Y el local no tiene nada que ver lo que es la decoración, pero los asientos es lo único que me recuerda, este tipo de asientos. Bueno, el café lechero, y aparte de eso podemos elegir el pan que queramos por acá. Yo voy a elegir este de aquí. Este de aquí. Sí. ¿Tú quieres alguno, chavalote? Este es de crema pastelera, este es de queso Filadelfia. ¿Este de qué es? Crema pastelera. ¿Te vas a comer los dos o me das la mitad? Te doy la mitad. Pues con eso estamos bien. Muchas gracias. Bueno, pues ahora nos traerá el café lechero, que ya vais a entender luego. Yo le pedía café con leche, pero me ha recordado Adriana que aquí el café lechero lo hacen rico, que sí. Bueno, vamos a parar. Bueno, aquí va a preparar el café. Primero le echa el café, el café lechero, mejor Es dicho. más fuerte que el Ahí, ahí. Y a mí me va a poner un poco más. Yo me suelo tomar un poquito más de café. Hasta ahí estaría bien. Con espuma, ¿verdad? Para mí sin espuma.
para Adriana, qué bueno se ve eso. No sé qué tal estoy grabando porque estoy sentado. Míralo cómo queda eso. ¿Usted sí? Tiene mía ese sí. ¿Sí? ¿No? Sí, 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 está bien así. Pero con... Pon, venga, ¿espuma? va. Vamos al ataque. Con espuma. Ah, ok, gracias. Bueno, vamos a ver. Arreando, míralo. Míralo que arte tiene este hombre. Gracias. Hasta ahora. ¿Splenda stevia azúcar estándar o si están bien? No, yo quiero azúcar refinado normal. Ahí El está, Splenda no. ¿no? Si hubiera stevia, sí. Stevia Ok. tengo. ¿Qué prefieren? Voy a parar un momentito. Pues ya saliendo, nos vamos para el gimnasio, que faltan 15 minutos. Y lo suficiente para poder yo andar, aunque sean 5 o 7 minutos por la quinta. ¿Veis qué bonitos son los camiones de Xcaret? Pues este parque se nos llega a inundar de agua, ya lo veis. Lo bueno es que no hay ningún árbol caído, porque cuando hay huracanes por aquí, se caen, se rompen. Es de muy bueno. Pero bueno, vamos para el gym, que ya estamos cerquita. Nada, un charquito aquí. Este siempre está aquí formado cuando llueve. Fíjate cómo estamos por aquí. Pues qué bueno que pusieron las cortinas estas de aquí en la Vaca Gaucha, que ahora mismo están de fiesta, están cantando canciones, le acaban de cantar el trío. Estaban cantando Bésame Mucho, esa canción me estaba escuchando. La verdad que es muy bonita. Bueno, vamos a pasear. Por aquí también ha caído una buena lluvia hace un rato. Adriana y Alex ya se han subido al gimnasio. Ayer nos paseamos por la quinta. 2 días sin pasear sería demasiado. Ya veis que a pesar de las lluvias, aquí siempre hay ambiente. Y esta es la zona más tranquila, ¿eh? La que tiene más gente es a mi espalda, hacia lo que es el Parque Fundadores, toda aquella zona de allí, desde Avenida Constituyentes. Bueno, ¿qué tipo de tour estarán vendiendo en una época como la que tenemos ahora, de mucha lluvia? Un Rinas Maya seguramente, algún cenote. Salidas a Islas Mujeres, por ejemplo. Cozumel, pues si hay oleaje como hay en este momento no lo recomiendo tanto, pero Cozumel siempre es muy bonito. Los parques de Xcaret, Explore, todos esos están muy bien y se puede uno divertir en ellos aunque llueva. Y alguna otro tipo de tour que en este momento no me estoy acordando. Por ejemplo, en estas fechas, un lugar que no recomendaría mucho ir es a Holbox, porque sus calles deben estar encharcadísimas. Pero igualmente estaría bonito ir. Bacalar sí, Bacalar debe estar... La laguna debe estar, pues ya habrá subido aún más el nivel. Debe estar muy bonita. Eso sí, los colores de los 7 colores, pues sin sol no se ve igual. Voy a parar un poquito por la música. Bueno, y lo del café lechero que nos hemos tomado hace un rato, la verdad es que está rico, ¿eh? Y me gusta con esa lechera a la antigua, así, cayendo la leche. Pues yo creo que es una costumbre de Veracruz, a lo mejor de todo México, ¿no? Pero más concretamente de esa zona, si no me equivoco. Y bueno, yo voy a llegar hasta aquí. Ya me quedo en esta zona. Ya estamos cerca del Chestelín, que sería la próxima cuadra. Y me voy para el gimnasio porque siempre empiezo un poquito tarde y le quiero poner más ganas.
Esperemos que no se reconozca. Voy a parar. Pues estamos aquí en Vida Ósea. Es un desarrollo que está en excelente ubicación entre la Quinte, la avenida Quinte, con la 38 y la 40. Estamos a 4 cuadras del mar, a unos 400 metros. Aquí quedan en este momento, porque se va a entregar en 4 meses, 4 departamentos disponibles. 2 de 2 recámaras y 2 tipos loft. Lo que estáis viendo, así se entrega amueblado y equipado, pero no decorado. Aquí tenemos a Orlando. Excelente calidad de la entrega, Paco. También amenidades muy interesantes como área fitness en el rooftop, carril de nado de 12 metros, elevador, seguridad, lobby, todo lo que conlleva contemplar este modelo de renta vacacional que funciona, Paco. Excelente precio para los metros cuadrados que nos están dando. Ese departamento que os estamos enseñando, que es el de muestra, tiene 50 y ¿qué? 52 metros. Así que aprovechen y no lo duden, contáctenos. Y en Don Tower, que estará en la próxima, un poco más adelante, me imagino que todavía siguen trabajando, no son las 6 todavía. Y siempre me gusta observarlo. Este mes, a final de mes, espero que entreguen Tower, no, perdona, Coco Beach 1, espero que lo entreguen este mes a finales. Irán entregándolo poco a poco. Pero está previsto que sea a final de mes. Bueno, vamos a mirar Don Tower, que lo tenemos aquí al ladito. El cable sigue estando ahí. Lo que quería ver era el cable este, si le habían quitado el de arriba. Todavía queda uno por quitar. Bueno, seguimos para el gimnasio. Y la temperatura es muy buena, y la sensación de humedad no es tanta en este momento, a pesar de todo el agua que veis. Bueno, pues nos vamos a subir. Y vamos a activarnos un poquito. Que ayer nos fuimos al gimnasio. Ayer no pudimos ir. Bueno, pues todavía no han empezado. Está ahí sentadita, ahí en el suelo, esperando que vengan las compañeras. Bueno, pues el chavalote, Adriana, nos vamos ya de aquí del gimnasio y terminando el día de hoy. Mañana será otro día. Ha caído otro chaparrón fuerte mientras estábamos en el gimnasio, pero esos fuertes, Bueno, pues mañana será otro día. Gracias. Al final decidimos irnos a comprar aquí antes de llegar a casa para mañana el jugo verde, por lo menos. Ahora nos vamos al aparcamiento. Ahí estoy grabando el desastre de vuestras bolsas. Claro, tú una que no tienes. Bueno. Pues de verduras no hay ninguna oferta. Lo primero siempre, un buen pan, que lo tenemos por allí. Pero no hay bandejas. He agarrado un pan y me lo están cortando, ahora me lo van a pasar por la máquina. He agarrado uno de estos y 2 barras. Bueno.
Toronja 39, limones 22, naranjas 43. El Ataulfo 42 el mango. Y sandía 18. Los aguacates en 88. 49 es la bolsita, los otros a 88. Yo pensaba que iban a bajar porque a Estados Unidos ahora no se puede llevar. Ahora sí, ahora ya terminada la compra, nos despedimos. Chaval. Y te ven turista, ¿eh? Sí, nos querían vender los viajes de carreta ahora. Con esta vista ya, hasta mañana.